Ada golongan yang dikatakan orang yang paling rugi nanti di hari kiamat, kecuali orang yang banyak harta tadi menggunakan hartanya kepada hamba-hamba Allah begini dan begitu. Maksudnya digunakan hartanya untuk bantu orang, tapi sedikit sekali yang berbuat demikian. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, nawayna at-ta'lum wa at-ta'lim, tadhakkur wa tadhkir, an-nafa' al-intifa' wal ifada wal istifada wal hath ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyhi wa dalalati ila al-khair wa ad-du'a ila al-huda ibtigha'a mardatillahi wa qurbihi wa thawabihi. Amin amin amin. قال الإمام عبد الله بن الحداد في كتابه الحكم نفعنا الله به وبعلومه في الدارين آمين. قال رضي الله عنه: في الحرص على المال هلاك الدين وفي الحرص على الجاه هلاك الدين والمال جميعا. Rakus akan harta penyebab kehancuran agama. Rakus ke atas kedudukan dan kuasa, sebab kehancuran agama dan harta keseluruhan. Manusia dicipta oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan fitrah yang suci dan bersih daripada kekurangan dan juga sifat-sifat mazmum. Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan manusia dalam keadaan fitrah. Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah. Setiap bayi dilahirkan dalam keadaan fitrah, suci. Suci yang dimaksudkan suci daripada sifat-sifat mazmumah, suci daripada sifat syirik, suci daripada aib. Setiap manusia dicipta oleh Allah dalam keadaan fitrah. Wa innama abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Tetapi orang tuanya yang menyebabkan bayi yang suci tadi bertukar menjadi orang beragama Yahudi atau Nasrani atau Majusi. Hadis ini membicarakan tentang faktor luaran yang mempengaruhi bayi atau seorang yang dicipta fitrah, namun anasir luar, faktor luar yang mengubah fitrah itu menjadi kotor. Ada kotor pada akidah sehingga menjadi syirik. Ada kotor pada sifat sehingga bertukar fitrah tadi menjadi sifat yang mazmum. Tapi itu faktor luaran. Dalam hal ini Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha Adil ketika menciptakan makhluk itu tidak dicipta dalam keadaan syirik. Tidak dicipta dalam keadaan punya sifat yang kejam. Tidak. Oleh sebab itu bayi kalau lahir dan meninggal dunia maka dia termasuk daripada ghilman, anak-anak yang akan khidmat di syurga. Sebab dia dicipta dalam keadaan fitrah, hatta orang tuanya orang bukan Islam. Tapi munculnya sifat-sifat yang tidak baik pada seseorang itu adalah faktor luaran. Faktor luaran yang mempengaruhi akal dan faktor luaran yang mempengaruhi kepada hawa nafsu. Sehingga dengan faktor luaran bertukar manusia menjadi seorang yang kejam, menjadi seorang yang ganas, menjadi seorang pembunuh, dan seterusnya. Di antara sifat yang menukar manusia, faktor lingkungan itu memainkan peranan penting pada pembentukan identiti dan syakhsiyah seseorang. Lingkungan mana yang kita duduk, maka kita akan terpengaruh dengan lingkungan itu, baik dan tidaknya. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika ingin memberitahukan tentang faktor lingkungan. Faktor lingkungan ini luas ya.
persekitaran, termasuk handphone, itu faktor luaran, persahabatan kita dengan sesuatu yang ada di luar. Teman, lingkungan, pendidikan di luar, kebudayaan, dan macam-macam faktor luaran. Bacaan kita, apa yang kita baca. Katanya baginda menyentuh tentang bagaimana faktor lingkungan ini mempengaruhi kepada cara berfikir, kepada syakhsiyah seseorang, kepada sifat. Katanya, iyakum khadra'id diman. Hati-hati kamu daripada perempuan yang namanya khadra'id diman. Sahabat tanya, perempuan apa yang dinamakan khadra'id diman, wahai Rasulullah? Katanya, al-mar'atul hasna fi mambatis su'. Perempuan cantik di lingkungan yang rusak. Perempuan cantik di lingkungan, persekitaran, sekeliling yang rusak. Karena kecantikannya menarik orang, rosaknya sifat merosakkan orang. Oleh sebab yang demikian, lingkungan itu memainkan peranan. Di dalam hadis Nabi yang lain juga menyentuh tentang lingkungan melalui persahabatan. Hadis yang cukup masyhur dalam Riyadhus Shalihin. Ketika orang membunuh 99 orang itu kan sampai 100 orang. Dan dia ingin bertaubat kepada Allah karena sudah membunuh 100 orang. Ketika jumpa dengan orang alim, katanya satu syarat. Nak bertaubat kepada Allah. Tinggalkan kampung yang kamu dahulu tinggal di situ dan berhijrahlah ke kampung yang lain. Di kampung yang lain itu ada orang-orang saleh yang beribadah kepada Allah. Beribadahlah kamu bersama dengan mereka. Hadis ini ketika Nabi menjelaskan bagaimana orang ketika ingin bertaubat diperintahkan untuk berhijrah daripada kampungnya ke kampung yang lain, dan diberikan kriteria oleh Nabi. Kampung yang dia akan pergi ke hijrah atau disuruh pergi hijrah ke sana, di situ ada orang-orang saleh yang beribadah kepada Allah. Bermakna kampungnya adalah tempatnya orang-orang yang dia derhaka kepada Allah. Oleh sebab itu disuruh hijrah. Dia itu menjadi jahat karena hidup di lingkungan yang jahat, disuruh berhijrah ke kampung yang di situ ada orang-orang saleh supaya dia menjadi saleh juga. Lingkungan mempengaruhi. Hanya di zaman kita sekarang ini lingkungan sudah lebih canggih. Bukan lagi berhijrah ke satu tempat itu menjadi sebab keselamatan. Sebab handphone yang ada dalam pocket kita segala-galanya di situ ada. Dan itu membentuk dan mempengaruhi kepada seseorang yang menggunakannya, bergantung kepada apa dia gunakan ketika menziarahi laman web tertentu, akan terpengaruh dengan informasi yang didapat di dalamnya. Di antara sifat yang mempengaruhi manusia adalah sifat al-hirus. Al-hirus ini rakus, sifat tamak. Dan ia adalah merupakan sifat yang sangat berbahaya kepada seseorang karena tidak merasa puas dengan apa yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Sifat rakus dan tamak adalah menjadi sebab seorang itu tidak ridha dengan rezeki yang diberikan oleh Allah karena dia rakus. Di antara implikasi daripada rakus ini katanya fil hirsi 'alal mali halakuddin. Orang yang dia rakus akan harta, dia boleh mengorbankan atau menjatuhkan atau meruntuhkan agamanya. Maksudnya, orang yang rakus akan harta, dia boleh mengorbankan atau menjual agamanya. Menjual agama maksudnya di sini adalah menjual prinsip agama. Karena rakus harta, dia akan tipu. Karena rakus harta, dia akan khianah. Karena rakus harta, dia akan rasuah. Karena rakus harta, dia akan ambil riba. Sehingga khianah, tipu, riba, yang jelas-jelas haram, dia akan langgar juga. Apa sebabnya? Rakus. Pernah berlaku kepada di zaman Nabi SAW.
zaman baginda Rasulullah. Seorang bernama Tha'labah. Seorang bernama Tha'labah. Dia hidup dalam keadaan miskin. Kemudian dia datang kepada Rasulullah dan mengatakan, "Ya Rasulullah, doakan saya jadi orang kaya." Nabi mengatakan, "Ya Tha'labah, qalilun tashkuruhu khairun min kathirin la tutiquh." Tha'labah, kamu diberi rezeki sedikit, kamu cukup qanaah. Lebih baik daripada kamu diberi banyak, kamu tak mampu nak pikul. yakni akan menjadi rakus. Dia paksa juga, "Ya Rasulullah, doakan saya." Kata Rasul, mengatakan Rasulullah kepada, kamu tak ada contoh ke? Aku ini miskin, susah macam kamu juga. Contohlah dengan aku, cukup syukur. Dia tak mau juga, dia paksa juga. Kan? Nah, pasal harta punya, dia nak kaya. Nabi suruh pun, dia tak mau. Dia nak juga. Ta'isa abdud dinar wa dirham, kata Nabi. Celaka orang yang dia menjadi hamba kepada dinar dan dirham. Menjadi hamba kepada harta. Last kali Tha'labah paksa-paksa, Nabi angkat tangan, "Ya Allah, bagilah Tha'labah harta." Pasal itu yang dia nak. Bukan nak apa yang Allah mahu kepada dia. Apa yang Nabi mahu kepada dia. Dia nak apa yang dia mahu. Falhasil, dia beli kambing, jantan dan betina, beranak pinak macam ulat katanya. Tahu anak ulat kalau beranak sekali beranak itu banyak. Kambingnya Tha'labah macam tu. Banyak. Hatta mala al-wadiya, di antara dua gunung itu dipenuhi dengan kambingnya Tha'labah. Tha'labah ini pernah mengatakan kepada Rasulullah, katanya, "Ya Rasulullah, kalau saya kaya, saya akan bersedekah. Kalau saya kaya, saya akan infak." Sampai direkod oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'anul Karim, "Wa minhum man ahadallaha la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna minas salihin falamma atahum min fadlihi bakhilu bih. Wa tawallaw wa hum mu'ridun fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yaumi yalqawnahu bima akhlafullaha ma wa'aduhu wa bima kanu yakdzibun." Ada di antara mereka orang yang dia mengatakan, berjanji kepada Allah, "Kalau saya diberi anugerah banyak harta oleh Allah, saya akan bersedekah dan saya akan menjadi orang yang saleh." Ketika Allah bagi kepada dia harta yang banyak, kedekut dia dengan hartanya dan berpaling daripada apa yang dia janjikan dulu. Kalau kaya nak bagi, bang, nampak duit banyak, zero banyak, tukar pula ada. Dan ini fitnah yang amat berbahaya, adalah fitnah duit, fitnah harta. Tiba waktu untuk mengeluarkan zakat. Ini kan tadi sudah beritahu, kalau saya kaya saya nak bagi. Berlalu beberapa waktu, tiba waktu untuk mengeluarkan zakat. Maka Nabi hantarkan 2 orang untuk datang pergi tempatnya Tha'labah supaya Tha'labah keluarkan zakat. Ini kan wajib, bukan lagi sedekah sunnah. Ini sedekah wajib, haknya kaum fakir miskin daripada zakat itu. Datang kepada Tha'labah. Kata Tha'labah, "Mana surat yang kamu diutus? Yani kalau kamu ambil zakat betul, mana suratnya?" Tunjukkan suratnya. Yani ada macam cop itu daripada Rasulullah SAW. Dia kata, "Aku nak pikir dulu. Ini macam jizyah lah," dia kata. Tahu jizyah? Tax. Ya kan? Kalau zakat itu kan syarif. Itu hak orang fakir miskin. Dia tak lagi kata ini zakat. Ini macam tax lah. Maka dia pun aku nak pikir dulu. Kamu pergi cari yang lain dulu, nanti patah balik dengan kamu. Dia pikir, pasal apa? Yalah, dia punya kambing itu banyak kan. Kalau 40 ekor, 1 ekor. Kalau 400.000 ekor. Orang kalau punya duit 100.000, keluar zakatnya 2.500. Betul? 2.500. Pajak mata oke lah. Kalau 1 juta,
25.000. Kalau 100 juta? Kalau 1 bilion, juta-juta nak keluar zakat, dia dipikir juga. Faham tak? Bakhilu, kedekut. Dah banyak duitnya, kedekut. Apa sebabnya? Rakus, tamak, tak syukur dengan rezeki yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu, siapa orang paling kaya? Bukan orang banyak duit. Orang yang paling kaya, orang yang merasa cukup dengan apa yang dia ada. Qanaah dengan apa yang Allah kasih. Jangan merasa hina kalau keretanya kancil. Jangan merasa hina karena naik motosikal. Berhadapan dengan orang naik BMW atau naik apa namanya, lampu gini. Anda kena mesti kaya dengan rezeki yang Allah kasih. Orang dibagi rezeki BMW, Anda dikasih rezeki dengan kancil. Yang bagi rezeki, sudah bagi rezeki macam tu, merasa hebat dengan apa yang ada. Kenapa mesti merasa kecil dengan harta dimiliki lebih oleh orang lain? Kalau begitu, kalau kita merasa kerdil di hadapan orang kaya, sama-sama kita miskin dengan orang itu. Karena ukurannya mengukur kekayaan orang lain. Tapi kalau kita merasa kaya dengan apa yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala, berapapun yang Allah kasih, saya alhamdulillah bersyukur dengan rezekinya Allah. Faham tu? Sa'labah sudah berpikir macam tu, khalas. Tiba waktunya sampai orang yang dihantar oleh Nabi itu untuk ambil zakat, tak dapat daripada Sa'labah. Dua orang tadi yang di atas, ya dihantar oleh Nabi sebagai amil, balik kepada Nabi, Nabi nampak daripada jauh tak ada banyak kambing. Maknanya Sa'labah tak keluarkan zakatnya. Kata Nabi, wahai Sa'labah, celaka Sa'labah, celaka Sa'labah. Turun ayat tadi dalam surat At-Taubah yang melarang Nabi untuk mengambil zakat daripada Sa'labah. Ini zakat lah, bukan sedekah, bukan hadiah. Zakat itu sudah wajib. Itu pun tak nak keluar. Apa sebab? Rakus. Berapa banyak di zaman kita sekarang orang punya duit tapi tak tahu hukum zakat? Berapa banyak orang yang dia punya harta tak mau tahu tentang zakat karena khawatir nak keluarkan zakatnya banyak? Berapa banyak di zaman kita sekarang orang yang banyak harta, kemudian dia pusing-pusingkan hartanya supaya tak keluarkan zakat? Ada guna hilah, macam mana hilah kan? Aku daripada bagi zakat kan, banyak aku punya zero dekat bank tu kan. Saya bagi kepada anaknya. Aku hadiahkan kepada engkau. Harta aku semua. Aku sudah miskin. Tak punya duit. Mana duitnya? Bagi kepada anaknya. Dah selesai berlalu waktu banyak haul, ambil balik daripada anaknya duitnya. La haula la quwwata illa billah. Kaya balik. Dia nak tipu Allah Subhanahu wa taala. Wallahi dia tipu dirinya sendiri lebih teruk daripada ditipu orang. Orang kena tipu orang lain tidak lebih teruk daripada orang tipu dirinya sendiri. Karena kalau orang ditipu dirinya sendiri, dirinya memperbodoh dirinya sendiri. Mana ada orang lebih bodoh daripada orang itu? Tapi ada yang buat atau tidak? Ada. Siapa? Ya orang bodoh. Imannya tak ada. Lemah. Apa sebabnya? Rakus. Walihada kata Imam Al-Haddad di sini mengatakan fil hirsi, sifat rakus itu halakun fil din, halakuddin. Dalam rakus itu kebinasaan dalam agama. Dalam hadis Nabi Muhammad SAW, yang aku risaukan kepada kamu ada dua. Yang pertama al-hirs, rakus. Yang kedua tulul amal, panjang harapan. Karena tulul amal, orang yang harapannya panjang, dia lupa mati. Karena dia akan punya panjang harapan dia. 10 tahun ke depan, 100 tahun ke depan, 200 tahun ke depan, dia pikirnya panjang. Dia tak pikir mati. Adapun fil hirs,
dalam dalam rakus dia akan membinasakan kepada dirinya. Karena punca kepada segala mengetepikan kepada agama dan prinsip agama, puncanya adalah pada al-hirs tadi, yaitu sifat rakus. Fil hirsi 'alal mali halakuddin. Rakus akan harta menjadi sebab kehancuran agama. Wa fil hirsi 'alal jah, tapi rakus pada kedudukan, halakuddin wal mal jami'an. Dia menjadi sebab hancur atau binasanya agama dan harta. Dua-dua sekali. Yakni lebih teruk lagi. Yakni ingin dibagikan di sini, orang ada rakus kepada harta, ada orang rakus pada kedudukan. Orang yang rakus pada harta, dia akan korbankan prinsip agama. Tapi dia dapat harta. Macam Sa'labah tadi. Hartanya dia ada. Tapi kalau orang rakus pada tahta, pada kedudukan, kedudukan di sini tidak tertumpu kepada kekuasaan zahir, kepada jawatan. Bukan itu saja. Tapi kedudukan di sini adalah ru'yatun nafas. Dirinya ingin dihormati dengan cara apapun. Mau sebagai orang berjawatan, mau sebagai seorang yang influencer, mau orang yang ingin mendapatkan publicity, walhasil mengharapkan apa-apa daripada orang. Tak semestinya jawatan itu jawatan rasmi. Makana indan nas, meminta kedudukan di mata orang. Syuhrah, kemasyhuran. Followers. Untuk orang yang itu yang dicapai, yang ingin dicari, maka katanya halakud dini wal mal. Dia akan binasa agamanya, dia tipu, dia akan buat benda apapun untuk mendapatkan kedudukan, untuk mendapatkan kemasyhuran. Suruh buka tudung, buka tudung. Suruh buka aurat, suruh menari, ya menari. Ini kan rosak dalam agama. Auratnya, penampilannya, marwahnya. Untuk mendapatkan kemasyhuran, dia mesti korbankan keluarganya, dikorbankan keluarganya. Ini orang yang rakus kepada kedudukan. Bukan hanya agama yang dikorbankan, tapi harta juga. Dia banyak duit, gunakan duitnya untuk mendapatkan kemasyhurannya. Kalau dia tak dapat, dia rugi agama karena melanggar agama. Dia rugi harta karena spend duit untuk mendapatkan kemasyhuran yang dia tak dapat. Dengan begitu, rugi agama, rugi duit. Dua-dua. Dahsyatnya rakus akan kedudukan. Oleh sebab yang demikian, solusi kepada kedua penyakit ini, yang pertama adalah qanaah, yang kedua adalah tawadhu. Qanaah, merasa cukup dengan apa yang diberikan oleh Allah pada rezeki. Oleh hadza, kata kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib, mengatakan takwa itu salah satunya adalah takut kepada Allah, mengamalkan apa yang diturunkan oleh Allah, redha dengan pemberian Allah walaupun sedikit, dan bersiap sedia untuk berjumpa dengan Allah pada kematian. Itu takwa. Salah satu daripada kriteria ketakwaan, redha dengan sedikit yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagian orang mungkin akan bertanya, saya nak kaya, tak bolehkah? Boleh. Siapa tak boleh menjadi orang kaya? Yang tak boleh itu kalau ingin menjadi kaya, caranya tak betul. Kalau orang jadi kaya tak boleh, Nabi itu mendoakan kepada sahabat tercintanya Nabi menjadi orang kaya. Anas bin Malik masih kecil, ibunya datang, "Ya Rasulullah, doakan anak saya." Kata Nabi, "Allahumma akthir malah wa waladah, wa barik lahu fihi, wa adkhilhu al-jannah." Ya Allah, berikan Anas bin Malik ini harta yang banyak.
anak yang banyak. Berikan keberkatan kepada dia dan masukkan dia ke dalam syurga. Nabi mendoakan kepada Anas bin Malik banyak harta, tidak mendoakan kepada Sa'labah tadi banyak harta. Kan sama-sama doa daripada Nabi. Nabi tahu Anas bin Malik boleh handle hartanya dan tidak diperhamba oleh harta. Yang Sa'labah Nabi risau hartanya memperhamba kepada Sa'labah. Oleh sebab itu Nabi tak mau doakan. Di sini kita belajar daripada sikap Nabi. Kenapa Nabi doakan yang ini, Nabi tidak doakan yang ini? Supaya kita tahu kalau kita diberi harta, supaya bijak menggunakannya seperti Anas bin Malik. Kalau kita tidak diberi oleh Allah harta, hendaklah kita berhusnudzan kepada Allah. Kalau diberi, khawatir jadi Sa'labah. Kan begitu. Mana kita boleh tahu apa kita di masa akan depan? Akhirnya Nabi setelah wafat, Anas menjadi orang jutawan. Hartanya banyak. Anaknya banyak, 100 lebih anaknya Anas bin Malik. Boleh buat kampung sendiri. Kata Anas bin Malik, aku dapat semua doa Nabi kecuali yang ketiga, yaitu masuk syurga. Mudah-mudahan aku diberikan pemberian itu setelah aku wafat. Kata Anas bin Malik. Idzan al-ishkal, muskilnya bukan pada kekayaan. Karena dua-dua tak kira kaya, tak kira miskin, ujian dan fitnah dari Allah SWT. Orang kaya diduga dengan kekayaannya, orang miskin diduga dengan kemiskinannya. Gal satu hari Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah, dia datang ke satu tempat dan dia menyerahkan kudanya atau kendaraannya kepada seorang anak muda. Kalau tolong jaga, saya punya ini. Maka dicuri satu barang milik Sayyidina Ali oleh anak muda itu. Dan dibawa pergi ke pasar. Setelah Sayyidina Ali selesai daripada hajatnya, didapati kendaraannya tak ada orang jaga. Gal mana anak muda itu? Katanya dia ada orang yang nampak mengambil sesuatu dan dibawa pergi ke pasar. Maka Sayyidina Ali hantarkan satu orang. Coba kamu pergi ke pasar tengok apa yang dilakukan anak muda itu. Maka utusan Sayyidina Ali pergi ke pasar, nampak anak muda itu. Anak muda itu tak kenal kalau ini utusan Sayyidina Ali. Tapi utusan Sayyidina Ali itu tahu anak muda ini yang jaga. Sedang menjual barang yang dicuri oleh anak muda tadi daripada Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Kali tanya, apa yang kamu jual? Nah, inilah barang yang aku nak jual. Kalau berapa? 1 dirham. Boleh aku beli? Ya boleh. Beli 1 dirham. Akhirnya lah sekali anak muda itu jumpa dengan Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Katanya, wahai anak muda, tadi kalau kamu jaga aku punya kendaraan sampai aku balik, aku nak bagi kepada engkau 1 dirham halal. Tapi engkau rakus, engkau curi barang daripada aku, engkau jual di pasar dengan 1 dirham dengan cara yang haram. Kamu curi, kamu jual, kan haram. Kalau kamu sabar, jaga aku punya kendaraan ini, aku selesai, aku bagi kepada engkau dirham halalan thayyiban. Apa sebab dia curi? Rakus. Oleh sebab itu, rakus ini penyebab kebinasaan pada agama, yakni mengorbankan prinsip agama karena rakus pada harta. Ada berkenaan dengan hikmah yang ke-36 ke-35 ini. 6. Hikmah yang berikutnya al-hikmatus sadis wa thalathun. Qala radhiyallahu anhu laysa wadi'ul mali fi ghairi haqqihi bi aqalli ithman min masikihi an haqqihi. Laysa wadi' al-mal fi ghairi haqqihi
biaqalli ithman min masikihi an haqqihi. Bukanlah orang yang meletakkan harta bukan pada tempatnya, dosanya tidak kurang daripada orang yang menghalang, mencegah harta untuk diserahkan kepada yang hak. Bukanlah orang yang meletakkan harta bukan pada tempatnya, yakni dia ada duit tapi digunakan bukan pada tempatnya, kan dosa. Dosa orang yang salah guna duit itu sama dengan dosa orang punya duit tapi tak digunakan duit pada tempatnya. Kalau tadi salah tempat dosa, ini sekarang tidak menggunakan pada tempatnya, mencegah duit itu disimpan, pun juga dosanya sama dengan orang yang salah guna duit tadi. Kita dalam hadis Nabi Muhammad SAW mengenai harta ini, baginda Rasulullah bersabda, tidaklah kaki seseorang itu nanti akan bergerak melangkah kecuali akan disoal 4 perkara. Di hari kiamat nanti belum apa-apa 4 soal akan disoal. Yang pertama tentang umur, yang kedua tentang masa muda, yang ketiga tentang ilmu, yang keempat tentang harta. Daripada mana ia dapat, kepada apa ia guna. Daripada mana ia dapat, kepada apa ia guna. Itu 2 soalan pada harta. Anil mal, daripada mana dia dapat, kepada apa ia gunakan. Di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala menisbahkan dan menyandarkan harta itu kepada Allah Subhanahu wa taala, wa atuhum mimma lillahi allati atakum. Berilah kepada mereka harta daripada hartanya Allah yang Allah bagi kepada kamu. Ayat ini menyandarkan kepemilikan harta itu kepada Allah. Jadi kita yang punya harta macam mana? Kita yang kerja, kita yang masuk pejabat, kita mencari rezeki. Ya, kita ini pemegang amanahnya Allah untuk menggunakan harta yang diamanahkan oleh Allah kepada kita. Kalau kita bekerja karena hasil kepandaian, yang bagi akal kepada kita Allah, yang bagi ilmu kepada kita adalah Allah. Jadi kita dapat rezeki daripada kerja menggunakan akal dan ilmu, pemberian juga dari Allah Subhanahu wa taala. Pada hakikatnya yang maha memiliki adalah Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu dalam maqasid syariah, harta itu adalah salah satu daripada 5 prinsipal agama yang terlindungi. Sehingga tidak boleh orang sembarangan menggunakan harta, hatta hartanya sendiri. Sebab agama campur tangan dalam urusan harta. Karena agama melindungi 5 prinsipal milik agama. Di antaranya adalah harta. Agama menarik kepemilikan orang yang punya harta kalau orang itu tak cukup syarat mengelola harta. Diambil kepemilikannya, tak boleh orang ini pegang harta. Duitnya. Bukankah dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wabtalul yatama hatta idza balaghun nikah فَإِنْ آنَسْتُمْ مِنْهُمْ رُشْدًا فَادْفَعُوا إِلَيْهِمْ أَمْوَالَهُمْ." Anak yatim kalau sudah baligh, hendaklah kamu uji, dia cekap mengurus harta atau tidak. Kalau cekap mengurus harta, bagi harta anak yatim itu kepada anak tuh. Ada anak yatim, ditinggalkan oleh orang tuanya jutawan. Dia anak tunggal, dia pewaris. Ayah yang meninggal dengan sekian bilion duit, milik siapa hartanya? Ya milik anaknya. Tapi karena anak masih kecil, tak pandai mengurus harta, anak tak boleh mengurus harta, hatta dia punya.
Apa sebab? Harta itu salah satu prinsipal yang terlindungi dalam agama. Agama take over. Tak boleh. Mesti yang jaga orang lain. Yang pandai mengurus harta. Yang mengurus harta tadi kena tes kepada budak anak yatim tuh kalau sudah baligh. Kalau dia pandai mengurus harta, itu yang jaga harta awalnya itu tak boleh lagi mengurus, kena serahkan kepada dia. Dia punya. Tapi diserahkan setelah dia mantap mengurus harta. Jika tidak, tak boleh serahkan. Ya kan? Walaupun dia punya, walaupun dia pewaris, agama take over. وَلَا تُؤْتُوا السُّفَهَاءَ أَمْوَالَكُمُ الَّتِي جَعَلَ اللَّهُ لَكُمْ قِيَامًا فَارْزُقُوهُمْ فِيهَا وَاكْسُوهُمْ وَقُولُوا لَهُمْ قَوْلًا مَعْرُوفًا. Kamu jangan bagi kepada sufaha, orang yang tak cukup matang akal fikirannya. Walaupun dia kaya. Orang gila kaya. Ada atau tidak? Ada. Kalau ada pewaris tunggal. Atau orang yang dia tak yang cacat mental contohnya. Adakah dia menjadi orang kaya? Kalau dia pewaris tunggal atau dia dapat hadiah daripada pihak-pihak tertentu, dia boleh jadi jutawan. Tapi karena tak cukup matang akal fikirannya, katanya kamu jangan bagi kepada orang seperti ini untuk mengurus harta. Sudah bukan lagi menjadi haknya 100% untuk dia urus. Yang mengurus orang lain, walaupun itu milik orang yang tak cukup matang tadi akal fikirannya. Ini prinsipal dalam maqasid syariah yang dilindungi adalah harta. Dan dalam hal ini, harta ini, pada kita usahanya akan disoal, pada apa kita gunakannya pun juga akan disoal. Oleh karena beratnya harta, tapi pahalanya pun juga berat dan besar. Ayat kata orang kan orang yang ada dalam Al-Quranul Karim. Allah Subhanahu wa taala berfirman, rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dzikrillah fi buyutin adzinallahu an turfa' yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dzikrillah. Pada kata-kata ini ada dua hal yang diingatkan oleh Imam Al-Haddad tentang orang salah guna duit bukan pada tempatnya. Seperti menggunakan harta untuk maksiat, menggunakan harta untuk haram, menggunakan harta sponsor program-program yang haram, menggunakan harta untuk berniaga perniagaan yang haram. Ini salah guna pada harta, meletakkan harta bukan pada tempatnya. Hukumnya dosa. Berkongsi dosa sesuai pada dosa apa yang dia telah menyumbang hartanya pada dosa tersebut. Kalau dia menyumbang harta untuk beli senjata, membunuh, maka dia berkongsi dosa dengan dosa pembunuhan. Kalau dia letakkan saham pada khamar, dia berkongsi dosa dengan khamar yang dikatakan umul khaba'ith, induk kepada segala dosa. Kalau dia meletakkan harta untuk menyokong dan memberikan bantuan pada persembahan yang haram, dosa yang berlaku pada persembahan yang haram, dia pun dapat bahagian daripada dosa tersebut. Ini maksud meletakkan harta bukan pada tempatnya. Yang kedua adalah mencegah harta dari tempatnya. Zakat yang patutnya dikeluarkan, dia tak nak keluarkan. Walaupun duit itu bukan untuk yang haram. Bukan digunakan untuk maksiat. Bukan digunakan untuk arak. Bukan digunakan untuk judi. Dia simpan. Untuk dia pergi melancong, untuk dia pergi beli kereta, untuk dia beli rumah, untuk dia beli apa. Untuk dirinya, dia beli. Tapi, hak zakat tidak dikeluarkan. Ini orang yang mencegah harta daripada hak yang patut digunakan harta tersebut, yaitu pada bahagian zakatnya yang utama.
Termasuk daripada orang mencegah harta ini, bila dia bersedekah dengan orang yang jauh, sementara yang dekat lebih memerlukan. Dia bagi orang jauh sana, di luar negara ke, wala di mana ke, sementara di negaranya banyak orang susah. Sementara keluarganya susah, dia jauh-jauh pergi sana. Walihada kata baginda Rasulullah SAW, beliau bersabda, al-muta'addi fi sadaqah kamani'iha. Orang yang melampau dalam bersedekah, maka dia sama dengan mencegah sedekah. Melampau itu maksudnya bersedekah tapi jauh. Yang dekat keluarganya, kerabatnya yang susah itu tak diberi orang jauh situ. Katanya sama dengan dia mencegah sedekah. Oleh sebab itu, al-aqrabun awla bil ma'ruf, kata baginda Rasulullah SAW, beliau bersabda, sedekah yang kamu berikan kepada kerabat kamu 2 pahala, pahala sedekah dan pahala silaturrahim. Demikian sabda baginda Rasulullah SAW. Dalam kisah itu dalam Al-Quran yang Allah ceritakan tentang bayruha, itu lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ada satu sahabat Nabi ingin mensedekahkan harta kebun kurma. Ya Rasulullah, aku sedekahkan ini sebagai wakaf. Terserah kepada engkau nak serahkan kepada siapa. Kata Nabi, wakafkan untuk keluarga kamu. Jadi keluarganya tidak susah. Kan boleh bagi kepada fakir miskin yang lain. Ya, keluarganya dia susah. Fakir miskin juga lebih utama. Saat ketika sakit diziarahi oleh Nabi, ya Rasulullah, saya ini hanya ada seorang anak perempuan. Saya ingin sedekahkan harta saya semua ini di jalan Allah SWT. Kata Nabi, tak boleh. Dia nak tulis wasiat. Kalau begitu 2/3, Nabi kata tak boleh. Kalau begitu setengah daripada harta aku, setengah pun tak boleh. Kalau begitu 1/3, kata Nabi 1/3 itu pun maksimum. Maksudnya dia boleh mewakafkan hartanya 1/3 untuk dia punya amal jariah di barzakh. Tapi tak boleh dia gunakan semuanya untuk wasiat, karena ahli warisnya juga tanggung jawabnya dia. Kata Nabi, kamu tinggalkan ahli keluarga kamu berkecukupan harta, lebih baik kamu biarkan mereka meminta-minta kepada orang. Kerabat dulu didahulukan. Sebaik-baik sedekah adalah sedekah yang kamu berikan kepada orang dalam keadaan kamu sehat, bukan dalam keadaan nazak. Kalau sudah nazak, dia pikir aku nak mati, aku tak boleh nikmati hartaku dah, baik aku sedekah sekarang. Orang berpikir seperti itu. Kalau masa sehat, aku kalau sedekah sekarang, aku tak boleh enjoy nanti. Macam dia ada deal dengan malaikat Israel, dia tunggu dulu. Faham tak? Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul mautu fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin. Kalau sudah ajal datang, tunggu sekejap, aku nak bersedekah. Nak bersedekah itu masa sehat sekarang. Fahimtum hadza berkenaan dengan menggunakan harta bukan pada tempat dan mencegah harta daripada tempatnya. Dalam beberapa hadis Nabi Muhammad SAW, beliau bersabda mengenai orang-orang yang mencegah hartanya daripada digunakan pada tempatnya. Beliau mengatakan hum al-akhsarun rabbil Ka'bah. Ada golongan yang dikatakan orang yang paling rugi nanti di hari kiamat. Kata Abu Darda atau Abu Dzar mengatakan, siapa mereka wahai Rasulullah orang yang paling rugi? Katanya al-aktsaruna amwalan, orang yang banyak harta.
illa man qala fi ibadillahi hakadha wa hakadha, kecuali orang yang banyak harta tadi menggunakan hartanya kepada hamba-hamba Allah begini dan begitu. Maksudnya digunakan hartanya untuk bantu orang, paling tidak zakatnya. Wa qalilum ma hum, tapi sedikit sekali yang berbuat demikian. Sedikit yang berbuat demikian. Orang itu kalau punya duit tak begitu banyak, dia mudah keluarkan zakat. Tapi kalau duitnya berbilion, zakatnya million. Nak keluar zakat million tuh, dia kena pikir dia, aku nak keluarkan zakat berapa juta? 25 juta. Oh, 25 juta. Macam mana aku nak pusing ya? Aku nak bagi sikit atau bagi kepada bagian ini, nanti pulangannya balik kepada aku. Nanti aku gunakan lagi untuk bagi ikut aku punya kehendak. Nak gunakan hilah kepada Allah Subhanahu wa taala. Zakat itu bukan Anda punya. Wallahi bukan Anda punya. Itu hak yang Allah peruntukkan untuk fuqara al-masakin, 8 asnaf itu. Yang Allah titipkan, amanahkan kepada Tuhan punya duit. Anda no right untuk ambil itu, untuk gunakan. Tak ada hak. Bukan duit Anda. Macam mana boleh nak guna ikut kehendak? Lagi pula orang yang berzakat ni, jangan sekali-kali merasa berjasa dengan zakat. Itu bukan duit Anda. Tapi saya yang cari duit. Saya yang bekerja. Yang bagi otak kepada awak siapa? Yang suruh duit ni bagi berfakir miskin siapa? Faham tak? Ada berkenaan dengan orang yang orang yang paling rugi. Kecuali kata Nabi orang yang dengan hartanya begini dan begitu, yakni membagikan hartanya, mengeluarkan zakatnya, wa qalilum mahum, tapi itu sedikit sekali. Kalau zakat ini dikolek betul daripada orang yang berhak mengeluarkan zakat dan diagihkan betul, tak ada orang miskin. Nah, ma min rajulin yamutu, tidak ada seorang meninggal dunia, fayatruku ghanaman, lalu dia meninggalkan harta benda berupa kambing, atau ibilan, atau onta, atau baqaran, atau lembu, la yuaddi zakataha, yang tak dikeluarkan zakatnya pada lembu, kambing dan juga onta, illa ja'adhu yaumal qiyamah, kecuali kambing, lembu dan onta yang tak dikeluarkan zakatnya nanti di hari kiamat akan datang a'zam ma takun wa asman, dalam keadaan menjadi binatang yang paling gemuk dan paling sehat. Apa tujuannya? Hatta tata'ahu bi'adlafiha, untuk pijak tuan punya lembu itu dengan dia punya kaki. Pasal tak dikeluarkan zakatnya. Wa tantahuhu biquruniha, dan akan menanduk dengan tanduknya. Mungkin kambing. Apa sebabnya? Tak dikeluarkan zakatnya. Itu kambing itu akan hentam tuan punya badan. Faham tak? Dibagi makan, dibagi minum, bawa pergi hospital, hari kiamat kena hentam dia lah. Untuk apa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hatta yaqdiyallahu bainan nas, sehingga dia tu dipijak-pijak dengan kambingnya, ditanduk dengan kambingnya, dengan lembunya, dengan ontanya, apa semua. Sebanyak mana dia tak keluarkan zakat, sebanyak itu dia akan pijak-pijak. Bila sebanyak kambing atau lembu atau onta yang tak dikeluarkan zakatnya sudah sampai kepada penghujungnya, yang terakhir pijak, nanti yang awal pijak balik, pusing macam tu, tak berhenti. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Harta yang tak ada barakahnya seperti itu. Tapi ramai orang buat kan. Ini baru contoh pada harta, pada zakat lembu. Sama juga dengan harta dan lain-lainnya. Nah. Hatta yaqdiyallahu bainan nasi thumma la ta'udu ulaha ala ukhraha. Naam. Hada berkenaan dengan salah menggunakan harta, meletakkan bukan pada tempatnya, atau mencegah harta daripada tempatnya.
Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Wala yaksibu 'abdun malan min haramin fayunfiq minhu fayubarik lahu fihi." Tidak ada orang yang dia mendapat harta dengan cara yang haram, fayunfiq minhu, dan dia bersedekah. Dia ambil riba atau dia rasuah. Aku bagi konco-konco aku ni, sedekah dari aku. Fayubarik fi, tak ada barakahnya. Tidak ada sumber yang haram disedekahkan kepada orang lalu membarakah, tidak ada. Wala saddaq bihi fayuqbal minhu, kalau disedekahkan pun juga tak akan diterima oleh Allah jika sumbernya haram. Wala yatru khalfa dhahrihi illa kana zaduhu ila an-nar, dan tidak ditinggalkan harta yang haram tadi kepada ahli warisnya melainkan menjadi bekal kepada ahli warisnya menuju ke neraka jika tahu benda itu haram. Innallaha azza wa jalla la yamhu as-sayyi'a bis-sayyi'. Allah itu tidak akan menghapus kejahatan dengan kejahatan. Walakin yamhu as-sayyi'a bil hasan, tetapi menghapus keburukan dengan kebaikan. Innal khabitha la yamhu al-khabith. Yang keji, yang kotor, yang jijik tidak akan menghapus yang jijik juga. Orang ingin bersihkan baju terkena najis dengan air najis, ya sama-sama najis. Begitulah harta. Kalau sumbernya haram, nak pergi haji, nak pergi umrah, nak menghajikan orang, nak mengumrahkan orang, nak bangun masjid, sumbernya haram, tak ada barakah. Mustahil Allah akan letakkan barakah daripada sumber yang haram. Kalau gitu orang akan buat benda haram, lepas itu buat benda baik. Walihada orang yang pergi ke haji, fil hadis orang pergi ke haji, orang setelah pakai ihram, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik, tidak dijawab. Kalau dia orang yang baik, dijawab labbaik wa sa'adaik. Ya, talbiyahmu aku sambut, kebahagiaan untuk kamu, harta kamu halal, transport kamu halal, bekalan kamu halal. Yang kedua, pakai ihram juga. Mungkin satu grup dalam travel agent, mungkin satu kemah di Mina wala di Muzdalifah wala di Arafah, tapi dia ucap labbaik Allahumma labbaik, la labbaik wala sa'daik. Tak ada talbiyah kamu diterima, kehadiran kamu tak diraikan, tak disambut, harta kamu haram, transport kamu haram, bekal kamu haram. Macam mana akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala? Sebagian orang tipu dirinya sendiri, aku tak apa buat dosa, nanti tahun depan aku pergi haji di padang Arafah, nanti Allah ampunkan semua dosa. You pikir Arafah itu tempat macam washing machine kan, macam tu. Segala benda kotor masuk dalam situ boleh dibersihkan. Lah Arafah buminya Allah. Arafah ingin mengetahui orang-orang yang betul-betul kepada Allah Subhanahu wa taala, bukan mainan. Ini orang yang tadi yang katakan dia tipu diri sendiri, lebih bodoh daripada kena ditipu oleh orang lain. Faham tuh? Harta itu menentukan kepada ibadah yang kita lakukan, adakah berkesan atau tidak. Faham tuh? Walihada Nabi bersabda, "Atib mat'amak tustajab da'watuk." Cari rezeki yang halal, doa kamu confirm dikabulkan oleh Allah. Kita mau doa kita dikabulkan, elokkan kita punya rezeki. Nak mendapatkan doa mustajab daripada orang lain, tengok orang itu sumber makanannya daripada mana. Fil hadis ada orang dalam Sahih Muslim, katanya Nabi menceritakan orang dalam bermusafir, dia kusut masai, dia angkat tangan, ya Allah, ya Allah, dia berdoa, dia angkat tangan, dia musafir, sepatutnya doa musafir mustajab. Tapi tak diterima oleh Allah. Apa sebabnya? Mat'amuhu haram, wa masyarabuhu haram, wa malbasuhu haram, wa ghudhiya bil haram, fa anna yustajabulah. Makannya haram, minumnya haram, pakaiannya haram, yang masuk dalam perutnya semua haram.
macam mana nak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala? Dia berdoa dengan lidah, hasil energi makanan yang haram. Nak diterima macam mana? Fahim tuan, ada berkenaan dengan hikmah yang ke-36, menceritakan tentang bagaimana menyikapi kepada harta. Katanya bukanlah orang yang meletakkan harta bukan pada tempatnya biaqalli ithman, dosanya kurang daripada orang yang dia mencegah hartanya daripada diletakkan pada tempatnya. Artinya orang yang guna harta bukan pada tempatnya sama dosa dengan orang yang mencegah harta daripada digunakan pada tempatnya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jadikan kita orang yang bijak mengurus harta, mencarinya daripada sumber yang halal untuk mendapatkan berkah dan menggunakannya pun juga di tempat yang baik juga untuk mendapatkan berkah. Dan mudah-mudahan Allah jauhkan rezeki kita daripada yang haram, daripada yang syubhah. Dijadikan oleh Allah rezeki kita halalan thayyiban ya arhamar rahimin, dan Allah anugerahkan kepada kita al-qanaah, rasa kaya dengan apa yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya kekayaan itu bukan karena banyak harta, tapi kekayaan itu adalah orang yang merasa laisal ghina bi kathratil arad walakinnal ghina, bukanlah kekayaan itu adalah dengan banyak harta, akan tetapi kekayaan itu adalah ghina an-nafs, kaya dalam hati, yakni qanaah. Mudah-mudahan Allah anugerahkan kepada kita al-qanaah ya arhamar rahimin. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.